Malam itu, aku pulang sambil membawa payung yang sudah sobek di beberapa bagian. Hujan turun pelan, tapi entah kenapa rasanya jauh lebih berat dari biasanya. Aku berjalan sendirian di jalan kecil yang sepi, sambil memikirkan hidupku yang terasa berantakan akhir-akhir ini. Dan untuk pertama kalinya, aku merasa sangat lelah menjadi diriku sendiri. Aku tidak tahu sejak kapan hidup terasa seperti lomba yang tidak pernah bisa aku menangkan. Semua orang terlihat berjalan lebih cepat dariku, sementara aku masih sibuk bertahan agar tidak hancur sendirian. Kadang aku tersenyum di depan orang lain, hanya supaya mereka tidak bertanya apa-apa. Aku selalu berpura-pura kuat karena takut dianggap lemah. Padahal setiap malam, pikiranku tidak pernah benar-benar tenang. Ada terlalu banyak suara di kepalaku yang terus menyalahkan diriku sendiri, dan semuanya terdengar jauh lebih keras saat malam mulai sunyi. Kadang aku iri pada orang-orang yang bisa tidur dengan tenang, sementara aku harus bertarung dengan pikiranku sendiri hampir setiap malam. Aku mencoba memejamkan mata, tapi kenangan dan ketakutan selalu datang bergantian, seolah hidupku tidak pernah memberi kesempatan untuk benar-benar beristirahat. Pagi harinya aku tetap bangun seperti biasa. Tetap tersenyum, tetap bekerja, tetap menjawab aku baik-baik saja, meski sebenarnya tidak. Aku mulai terbiasa menyembunyikan luka di balik kalimat sederhana, karena aku tahu tidak semua orang benar-benar ingin mendengar isi hati yang lelah. Aku sering merasa hidupku tertinggal terlalu jauh. Saat orang lain mulai mencapai mimpi mereka, aku masih sibuk memperbaiki diriku yang terus retak. Aku lelah membandingkan hidupku dengan kehidupan orang lain, tapi pikiranku terus melakukannya tanpa bisa dihentikan. Yang paling melelahkan bukanlah hidupku, tapi berpura-pura bahwa semuanya masih bisa aku hadapi sendirian. Aku mulai merasa kosong, bahkan saat berada di tengah banyak orang. Dan kesepian itu tumbuh diam-diam di dalam dadaku. Malam-malamku mulai dipenuhi pertanyaan yang tidak pernah selesai. Apa aku cukup baik? Apa aku hanya menjadi beban? Dan semakin lama aku memikirkannya, semakin kecil aku merasa di dunia ini. Aku pernah mencoba menceritakan semuanya kepada seseorang. Tapi setelah melihat wajah mereka yang mulai bosan mendengarkan, aku memilih diam lagi. Sejak saat itu aku belajar memendam semuanya sendirian. Walau sebenarnya hatiku perlahan mulai tenggelam. Kadang aku ingin menghilang sebentar saja dari semua tuntutan hidup ini. Tidak menjawab pesan siapapun, tidak berpura-pura kuat lagi, dan hanya duduk diam tanpa harus menjadi siapa-siapa. Aku mulai bertanya pada diriku sendiri, kenapa aku selalu berusaha menjadi kuat untuk semua orang, tapi tidak pernah benar-benar menjaga diriku sendiri, seolah perasaanku sendiri tidak pernah penting. Di luar rumah, hujan masih turun perlahan malam itu. Dan anehnya, suara hujan terasa seperti teman yang mengerti isi kepalaku. Aku duduk diam sambil memandangi payung sobek yang sejak tadi kubawa. Payung itu terlihat rapuh, sama seperti diriku. Aku memegang payung itu perlahan sambil tersenyum kecil. Sudah lama payung itu rusak, tapi aku tetap membawanya kemana-mana. Mungkin karena aku merasa benda itu mirip denganku, tetap dipakai walau sudah tidak sempurna. Untuk pertama kalinya setelah sekian lama, aku tidak mencoba menyangkal bahwa aku memang lelah. Aku tidak mencoba terlihat kuat malam itu. Dan entah kenapa, mengakuinya membuat dadaku terasa sedikit lebih ringan. Mungkin selama ini aku terlalu keras pada diriku sendiri. Mungkin aku hanya seseorang yang sangat lelah dan belum benar-benar dipeluk oleh hidup. Aku menatap langit malam yang gelap sambil mendengar hujan yang perlahan reda. Dan untuk malam itu saja, aku ingin berhenti membenci diriku sendiri. Sejak malam itu, aku mulai lebih sering diam mendengarkan diriku sendiri. Bukan suara orang lain, bukan tuntutan hidup, tapi suara kecil di dalam dadaku yang selama ini selalu aku abaikan. Aku mulai sadar kalau ternyata aku sudah terlalu lama hidup dalam kekelahan. Dan lebih parahnya lagi,
aku menganggap semua itu normal. Aku selalu berpikir kalau menjadi dewasa berarti harus kuat setiap saat, harus tahan menghadapi semuanya sendirian, harus terus berjalan walau hati sudah penuh retakan. Padahal, diam-diam aku hanya seseorang yang ingin dipahami tanpa harus menjelaskan semuanya. Beberapa hari terakhir aku mulai sering duduk sendirian di depan rumah saat malam tiba. Aku menikmati suara jangkrik, suara hujan kecil, dan angin malam yang dingin. Karena hanya di suasana sunyi seperti itu, pikiranku terasa sedikit lebih pelan. Walau rasa kosong itu masih tetap ada di dalam dada. Kadang aku bertanya, apa semua orang diam-diam juga merasa selelah ini? Atau hanya aku yang terlalu lemah menghadapi hidup? Pertanyaan itu terus berputar di kepalaku hampir setiap malam. Aku mulai menjauh dari banyak orang tanpa mereka sadari. Bukan karena aku membenci mereka. Aku hanya terlalu capek berpura-pura baik-baik saja setiap hari. Dan semakin aku memaksakan diri tersenyum, semakin kosong rasanya hidupku. Suatu malam, aku melihat diriku sendiri di kaca jendela yang basah oleh hujan. Wajahku terlihat sangat asing. Aku tersenyum kecil, tapi mataku terlihat seperti seseorang yang sudah terlalu lama menangis diam-diam. Dan saat itu aku sadar, aku benar-benar tidak baik-baik saja. Aku menangis malam itu, bukan karena satu masalah besar, tapi karena terlalu banyak hal kecil yang terus aku pendam sendirian selama ini. Dan semuanya akhirnya terasa terlalu berat untuk ditahan lagi. Aku selalu berpikir kalau luka batin akan hilang sendiri kalau diabaikan. Tapi ternyata luka yang dipendam terlalu lama justru tumbuh semakin dalam. Dan aku mulai lelah menjadi tempat sampah untuk semua rasa sakitku sendiri. Aku ingin sekali dipeluk, tanpa harus menjelaskan kenapa aku menangis. Malam semakin larut ketika listrik rumah tiba-tiba padam. Aku duduk sendirian dalam gelap sambil mendengar suara hujan di atap rumah. Anehnya, kesunyian malam itu terasa jauh lebih jujur dibanding keramaian yang biasa aku temui setiap hari. Tidak ada tuntutan, tidak ada kepura-puraan, hanya aku dan pikiranku sendiri. Di tengah gelap itu, aku memegang payung sobekku lagi. Aku memperhatikan bagian-bagian yang rusak sambil tersenyum pahit. Payung itu tetap mencoba melindungiku, meski dirinya sendiri sudah tidak utuh. Dan entah kenapa, aku merasa sedang melihat diriku sendiri. Aku mulai sadar kalau selama ini aku terlalu sibuk memperbaiki hidup orang lain. Sampai lupa kalau hatiku sendiri juga sedang hancur perlahan. Aku mendengarkan semua orang, tapi tidak pernah benar-benar mendengarkan diriku sendiri. Aku tidak tahu kapan terakhir kali aku benar-benar merasa tenang. Bahkan saat tubuhku diam, pikiranku tetap berlari kemana-mana. Tentang masa depan, tentang kegagalan, tentang rasa takut yang tidak pernah selesai. Dan semuanya terasa semakin berat setiap malam datang. Aku pernah berpikir untuk menyerah pada semuanya, menghilang sebentar dari dunia yang terasa terlalu bising ini. Karena menjadi kuat setiap hari ternyata sangat melelahkan, terutama saat tidak ada satupun tempat untuk benar-benar bersandar. Tapi malam itu aku menyadari sesuatu yang sederhana. Meski payungku sobek, aku tetap membawanya kemana-mana. Bukan karena payung itu sempurna, tapi karena aku masih berharap ada bagian kecil dari diriku yang bisa bertahan. Dan mungkin hidupku juga seperti itu. Meski penuh retakan, bukan berarti aku harus membenci diriku sendiri. Mungkin aku hanya sedang lelah, bukan gagal. Dan untuk pertama kalinya setelah sekian lama, aku ingin mencoba bertahan sekali lagi. Pagi itu, hujan sudah berhenti sejak subuh. Udara terasa dingin, tapi untuk pertama kalinya dalam waktu yang lama, dadaku tidak terlalu sesak. Aku duduk di depan rumah sambil memandangi jalan kecil yang masih basah oleh sisa hujan malam tadi. Dan entah kenapa, dunia terasa sedikit lebih tenang dari biasanya. Aku mulai sadar kalau hidup tidak selalu harus segera membaik. Kadang yang paling penting hanyalah bertahan satu hari lagi, satu malam lagi, satu napas lagi. Aku tidak lagi ingin memaksa diriku menjadi sempurna, karena semakin aku mengejar kesempurnaan, semakin aku membenci diriku sendiri. Dan mungkin selama ini, aku hanya butuh menerima bahwa aku juga manusia yang bisa lelah. Hari-hari berikutnya tidak langsung menjadi mudah. Aku masih overthinking di malam hari. Masih sering merasa kosong tanpa alasan.
Tapi setidaknya sekarang aku tidak lagi membenci diriku saat sedang lemah. Aku mulai belajar mendengarkan diriku sendiri pelan-pelan. Saat tubuhku lelah, aku mencoba beristirahat tanpa merasa bersalah. Saat hatiku sedih, aku tidak lagi memaksa diriku untuk terlihat bahagia. Dan ternyata, menerima rasa sakit jauh lebih menenangkan daripada terus menyangkalnya. Malam itu aku kembali membawa payung sobekku keluar rumah. Aku berjalan tanpa tujuan sambil mendengar suara angin malam yang pelan. Dan untuk pertama kalinya, aku tidak berjalan untuk lari dari hidupku sendiri. Aku berhenti di sebuah halte kecil yang sudah lama tidak aku datangi. Tempat yang dulu sering aku gunakan untuk menangis diam-diam sepulang kerja. Aku duduk sambil memandangi hujan kecil yang jatuh perlahan di depan jalan kosong. Dan anehnya, kali ini aku tidak merasa sendirian. Mungkin karena akhirnya aku mulai menemani diriku sendiri, bukan terus memarahinya, bukan terus membandingkannya dengan hidup orang lain, tapi benar-benar mendengarkan semua luka yang selama ini aku sembunyikan. Aku sadar kalau hidup bukan tentang siapa yang paling kuat menahan sakit. Kadang hidup hanya tentang siapa yang masih mau bertahan, meski hatinya lelah. Dan malam itu aku tidak lagi malu mengakui bahwa aku memang rapuh. Karena bahkan payung yang sobek pun masih berusaha melindungi seseorang dari hujan. Aku tersenyum kecil sambil menatap langit malam yang perlahan mulai cerah. Sudah lama sekali aku tidak merasakan tenang seperti ini. Bukan karena semua masalahku selesai, tapi karena akhirnya aku berhenti memusuhi diriku sendiri. Aku tahu, mungkin besok aku masih akan merasa sedih lagi, masih akan overthinking lagi saat malam datang, masih akan merasa takut tentang masa depan. Tapi setidaknya sekarang aku tahu, aku tidak harus menghadapi semuanya sendirian di dalam kepalaku. Karena ternyata, perasaan sedih tidak selalu harus disembuhkan secepat mungkin. Kadang ia hanya ingin didengar dan dipeluk dengan lembut. Aku memegang payung sobek itu sekali lagi sebelum pulang. Payung itu masih rusak, sama seperti hidupku yang belum benar-benar pulih. Tapi malam ini aku tidak lagi melihatnya sebagai sesuatu yang memalukan, karena benda itu sudah menemaniku bertahan sejauh ini. Dan mungkin, aku juga tidak perlu menjadi sempurna untuk pantas dicintai. Aku tidak harus selalu kuat agar hidupku tetap berarti. Aku hanya perlu terus bertahan, pelan-pelan. Kalau malam ini kamu juga sedang lelah menghadapi hidup, mungkin kamu tidak sendirian. Tidak apa-apa kalau hatimu masih penuh luka dan pikiranmu masih berisik. Coba istirahat pelan-pelan, dan berhenti terlalu keras pada dirimu sendiri malam ini. Dan kalau kamu mau, ceritakan isi hatimu di komentar, lalu temani perjalanan ini bersama dengan subscribe di Ruang Renung.